كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. ومن أدب المجالسة أيضا أنك إذا حدثك جليسك بحديث ظنك لم تعرفه وكنت تعرفه، فلا تخجله بإظهار معرفتك له. Хьо цхьаьнца хиъна Ӏаш волуш, цхьана мажлисехь хьо хилчи, ахь лардичи дика долчу, ахь лардан дезачу гӀиллакхех ду хьуна, хьоьга, хьоьца хиъна Ӏаш волчо, хьоьца къамел деш волчо цхьаммо хьоьга цхьа хӀума дийцичи, цхьа къамел дичи, цхьа хӀума хьехайчи, хьуна иза хууш дац моьттуш, хьуна цо дуьйцуш долу хӀума девзаш долуш, хууш долуш. Цунна хьуна и ца хаьа моьтту, хьуна и хууш ду. Оцу кепара цо хьоьга цхьа хӀума дийцичи, ахь цунна эхь ма хетийтийла бах, хьайна и хууш хилар гучудаккхарца. Цхьа хӀума и дийца воллуш хилчи, хьуна ца хаьа моьтту цунна иза. Хьуна и хууш ду. ХӀан, иза-м суна хаьара алий, ма алийла ахь цуьнга иза. Эхь ма хетийтийла ахь цунна иза алий. ولا تداخله فيه, юкъа а ма гӀерта хьо цунна. И дийцина валлалц собар де боху маьӀна ду цуьнга иза, хьадийцайта цуьнга иза боху маьӀна ду иза. وأبد له اهتمامك وإصغاءك. Хьайн цо деш долчу къамелаца, къамеле цуьнан бала кхачар гучудаккха ахь цунна. Юкъа а ца гӀерташ, и шен къамел дина валлалц собар де, внимание проявить е цунна. Хьайна и хаьара алий, дӀай-сай ма хьежа, я бала боцуш ма хила, я цхьа кхин хӀума а ма леладе цуьнга, ладогӀа бах, хьайн къамел деш волчуьнга ладогӀа. قال التابعي الجليل الإمام عطاء ابن أبي رباح, хӀара чӀогӀа гӀараваьлла вевзаш волу ӀатӀа ибн Аби Рабахь, Абу Рабахьа кӀант ӀатӀа аьлла цӀе йолуш асхьабашца Ӏилма Ӏамийна хилла волу имам ву иза, ӀатӀа цӀе йолуш. Цо аьлла: إن الشاب ليحدثني بحديث. Цхьана жимачу стага соьга цхьайолчу хенахь цхьа хӀума дуьйцу бах, ӀатӀа, Дела реза хуьлда цунна. فأستمع له كأني لم أسمعه. ТӀаккха ас цуьнга ладугӀу бах, сайна и цкъа а хезна доцуш санна и хӀума, ولقد سمعته قبل أن يولد. И ваан вале хьалха суна и хӀума хезна доллушехь. И дуьнен чу а валале хьалха сайна и хӀума хезна доллушехь, цхьана жимачу стага сайга цхьа хӀума дуьйцуш хилчи, и сайна хууш доллушехь, цкъа а и сайна хаза ца хезча санна ладугӀу ас цуьнга. Керла хӀума со цхьа хӀума, керла хӀума девзаш волуш санна ладугӀу ас цуьнга, аьлла цо. ГӀиллакх ду иза цо гойтуш хилла долу. وقال خالد بن صفوان التميمي جليس الخليفة عمر بن عبد العزيز وهشام بن عبد الملك. ХӀокху шина халифаца цхьаьна охьахуьйсуш, цаьршинца цхьаьна хан яьккхина волчу Халид аьлла, Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазизца я Хишам ибн Ӏабдул-Малик цӀе йолуш волчу шина халифаца, цаьрца цхьаьна, цаьршинна гергара хилла волу, цаьршинна чу вогӀуш, цаьршинца цхьаьна охьахуьйсуш хилла волчу Халид ибн Сафван аьлла. Дала къинхетам бойла цунах. إذا رأيت محدثا يحدث حديثا قد سمعته. Нагахь санна хьайга цхьа хӀума дуьйцуш цхьа адам хьайна гахь, хьайна хезна долу хӀума дуй и хьайга дуьйцуш цхьа адам хьайна гахь, أو يخبر بخبر قد علمته, я хьайна девзина долу цхьа керла хӀума, керланаш олу-кх вай, новость, цхьа керла хӀума хьайна девзина долу, хьайна хууш долу цхьа керла хӀума хьайга дуьйцуш цхьаъ хилахь, فلا تشاركه فيه. Цуьнца цхьаьна ахь и ма дийца бах цо. Цуьнца цхьаьна ахьа иза ма дийца. И дийцина валийта хьадийцийта цуьнга иза, хьайна хаьара алий, цуьнца цхьаьна юкъа а лелхаш ма дийца ахь иза. حرصا على أن يعلم من حضرك أنك قد علمته. Хьо волчохь, цо и хьайга дуьйцучу хенахь, хьо волчохь болчарна хьайна иза хиънера аьлла царна довзийтархьама, юкъа а лелхий, юкъа а гӀортий, цуьнца цхьаьна ма дийца ахь иза бах. Хьо волчохь болчарна хьайна, суна-м и хууш дара, суна-м и хиънера, суна-м и девзаш дара аьлла царна и гучудаккхархьама, юкъа а лелхий, юкъа а гӀортий, цуьнга и дуьйца волавелла волу хӀума чекх ца даккхуьйтуш, и хӀума а ца деш, хьадийцийта цуьнга иза. فإن ذلك خفة منك وسوء أدب. Ахь и хӀума дар, хьайца цхьаьна болчарна и хӀума хьайна девзина аьлла, и хӀума хьайна хууш ду аьлла хаийтархьама, царна и довзийтархьама, ахьа цуьнга шен къамел чекх ца даккхийтар, хьайна хууш девзаш хӀума и делахь, иза хьо гӀиллакхах вохар, хьо дика ца хилар ду иза бах. وقال الإمام الجليل عبد الله بن وهب القرشي المصري. Къурайши тайпанах волуш, Мисрера а волуш хилла волу сийлахь имам хилла волчу Ӏабдуллахь ибн Вахба, воккха Ӏилмастаг хилла ву иза, цо аьлла, Дала къинхетам бойла цунах: صاحب الإمام مالك والليث بن سعد والثوري وغيرهم. баккхийчу Ӏелимнахаца, баккхийчу имамашца Ӏилма Ӏамийна хилла ву иза, имам Малик санна, Лайс ибн СаӀд санна, Саври санна, кхидӀа болу кхиболчу баккхийчу Ӏелимнахаца Ӏилма Ӏамийна хилла ву иза, и ӀабдуллахӀ ибн Вахьб. Цо аьлла, Дала къинхетам бойла цунах: «إني لأسمع من الرجل الحديث قد سمعته قبل أن يجتمع أبواه، يعني قبل ولادته ووجوده». Ша цхьана стагера, цхьана адамера цо дуьйцуш долчу къамеле ладугӀу ша боху. И цо дуьйцуш долу хӀума цуьнан да-нана цхьаьна кхетале хьалха шена хезна доллушехь, яъни и дуьнен чу а далале хьалха, и къамел деш верг дуьнен чу а валале хьалха шена и хӀума хезна а, девзина а доллушехь, цо дуьйцуш долчу оцу хӀумане ладугӀу ша боху цо. «فأنصت له», ладугӀу ас цуьнга. «كأني لم أسمعه», сайна и цкъа а хезна доцуш санна. Цкъа а сайна и хезна доцуш санна, ладугӀу ас цуьнга. Юкъа ца лелха со иза, хеда ца во ас иза. Чекхваллалца къамел дийцийта ас цуьнга, цуьнга хьан болчу лераман. Оцу адамийн хьан болчу лераман. وقال إبراهيم ابن الجنيد. Джунайд кӀанта ИбрахӀим аьлла, Дала къинхетам бойла цунах: «قال حكيم لابنه», цхьана хьекъалчуно шен кӀанте аьлла хилла: «تعلم حسن الاستماع». Дика, хаза, догӀа ма-деззара ладогӀар Ӏамаде ахь хьайна, аьлла хилла цо, шен кӀанте хьехар деш. «كما تتعلم حسن الكلام», хаза къамел дар айхьа Ӏаморе терра, хаза, дика, догӀа ма-дезза ладогӀар Ӏамаде ахь хьайна, «فإن حسن الاستماع إمهالك للمتكلم حتى يفضي إليك بحديثه». Ахь дика ладогӀар хӀун ду хьуна аьлчи, къамел деш верг ша дуьйцуш долу хӀума дийцина валлалц ахь собар дар ду иза, «وإقبالك بالوجه والنظر عليه», хьо хьайн юьхьца цуьнга верзар, цуьнга хьажар ду иза. «وترك المشاركة له في حديث أنت تعرفه», хьайна девзаш долчу хӀума ахь цуьнца цхьаьна ца дуьйцуш Ӏаддитар ду иза. Хьайна и хӀума девзаш делахь а, юкъа а ца гӀерташ, и дийцина валлалц собар дар ду иза. Кхаа хӀуманах хӀоттаделла ду-кх иза тӀаккха. И дийцина валлалц собар дар, цо къамел дечу хенахь цуьнга хьажар, цунна тӀеверзар, дӀа а вирзина, цхьа кхечу хӀуманца бала а кхаьчча, цхьа кхин йолу хӀума ловза а еш, я цхьа кхин хӀума а лелош, иштта и хӀума ца дар, лерам ца хилар гойту цо тӀаккха къамел деш волчун. Хьайна хууш долу хӀума цуьнца цхьаьна дийца ца дуьйцуш, и дийцина валлалц цуьнга шега иза дийцийтар. وأنشد الحافظ الخطيب البغدادي في هذا المقام, иштта хӀара гӀиллакх дуьйцучохь, хӀара санна долу хӀума дуьйцуш, хьадис Ӏелам стаг хилла а волуш, аль-Хьафиз хилла а волуш, аль-Хатиб аль-Багъдади, Багъдадера Ӏелам стаг хилла, аль-Хатиб олуш цӀе йолуш, Дала къинхетам бойла цунах, воккха Ӏелам стаг ву иза. Цо аьлла хӀокху хьокъехь, хӀокху гӀиллакх хьокъехь, байт куьцехь аьлла цо: «ولا تشارك في الحديث أهله وإن عرفت فرعه وأصله». Къамел деш болчаьрца цхьаьна ахьа къамел ма де, хьайга цхьаъ къамел деш хилахь, вистхуьлуш хилахь, цуьнца цхьаьна ахьа ма дийца иза, цо дуьйцуш долчун бух а, цуьнан орам а, цуьнан генаш хьайна хууш делахь, и массо а хӀума хьайна бухера дуьйна дӀа чекхдаллалц хьайна хууш девзаш делахь, цо дуьйцург, цуьнца цхьаьна ма дийца ахьа иза. И валлалц вистхилийта ахьа иза бохург ду иза. Оцу стагехьа, оцу къамел деш волчуьнгахьа болчу лераман, хӀунда аьлча гӀиллакхах дац иза юкъара вахар.